Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паян Раҫҫейри Яндекс директорӗпе Елена Бунинӑпа малалла пӗрле килӗштерсе ӗҫлесси пирки калаҫрӗ. Тӗлпулӑва видеоконференци ҫыхӑнӑвӗпе йӗркелерӗҫ. Яндекс сӑмах пирӗн пурнӑҫа анлӑн кӗрсе пырать. Интернет уҫлӑхӗнче шырамалли, кирлӗ вырӑна ҫитерекен такси тата ытти те. Вӗрентекенсемпе шкул ачисем те унпа тачӑ ҫыхӑннӑ. Яндекс Чӑваш Енри вӗрентекенсене уроксене онлайн ирттермелли лапам сӗнет. Ку сервиса республикӑри 1700 педагог кӗнӗ те. Ачасем те вӗсенчен юлмаҫҫӗ. 27 000 вӗренекен ҫак лапамра регистрациленнӗ. Пуҫламӑш класра вӗренекенсем унта математика, вырӑс чӗлхи, тӑван тавралӑх предметсемпе пӗлӗвне тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен 6-8-мӗш классенче вӗренекенсем валли те ӗҫсем кӗртме палӑртаҫҫӗ Яндекс пӗрлешӳ ӗҫченӗсем. Вӗренӳ ҫурчӗсенче халӗ Яндекс лицей лапам вӑй илет. Вӑл шкул ачине программӑламалли йӗркене вӗрентет. Пӗлтӗр ку проектпа Шупашкар тата Канаш хулисенче ӗҫлеме пуҫланӑ. 80 ача пӗрремӗш курс пӗтернӗ. Кӑҫал Вӑрнар поселокӗнче те Яндекс лицей уҫӑлмалла. Пирӗн пурнӑҫа тата хӑвӑрттарах малалла аталантарас тесен пирӗн, паллах, ҫак цифра инструменчӗсем, цифра сервисем татах та нумайрах пулмалла. Ку ӗнтӗ мӗн енӗпе пулма пултарать? Ку, калӑпӑр, пирӗн ҫак Яндекс карттинче пирӗн Чӑваш Республикинче тӗрлӗ енлӗ музейсем, культура предприятийӗсем, кафесем тата ытти ҫынна кашни кун кирлӗ япаласем пулсассӑн ӑна тата меллӗрех пулма пултарать. Ку пӗрремӗш япала. Унсӑр пуҫне, калӑпӑр, пирӗн архивсене цифра енне куҫарсан, вот Яндекс урлӑ ӑна илме пулсан тата тепӗр енлӗ пирӗн малалла ӗҫлеме пулать. Олег Алексеевич кӑҫал нарӑс уйӑхӗнчен Яндекс куҫаруҫӑ сервисра тӗнчери 100 чӗлхепе тан чӑваш чӗлхи те хутшӑннине палӑртса хӑварчӗ. Ку сервисра сӑмахсене, сӑмах ҫаврӑнӑшсене чӑвашларан вырӑсла е вырӑсларан чӑвашла куҫарма пулать. Регион ертӳҫи Яндекс лавкка сервис урлӑ вырӑнта туса илекен тавара сутассине вӑйлатасси пирки каларӗ. Чӑваш Республики Яндекс пӗрлешӳпе килӗшӳ туни ҫакна йӗркелеме май памалла та. Ветерансем валли такси социаллӑ проекта кӗҫех республикӑра пурнӑҫланмалла. Енчен те эпир тата пӗрле ӗҫлесессӗн, паллах, пирӗншӗн ӗнтӗ, пирӗн правительствӑшӑн те, Чӑваш Республики правительствишӗн питӗ интереслӗ енӗсем вӑл пирӗн республикӑна вот управленине пӑртак лайӑхлатмалли майсем пулсассӑн, паллах, тата меллӗрех пулать. Анчах та унччен каланӑ япаласем, ҫак цифра сервисӗсем, цифра инструменчӗсем ҫак республикӑна управленине лайӑхлатассин фундаменчӗ пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та ҫак килӗшӗве енчен те эпир пурнӑҫра ӗҫ питӗ тимлӗн, питӗ хӑвӑрттӑн кӗртсе пырсассӑн, ман шутпа, эпир пурнӑҫа хӑвӑртӑн машӑнма пултаратпӑр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.